A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. So, mi nuh know if yuh ever think bout it, but Jesus did so big and powerful and important, and yet him never did think seh him was too big and too powerful and too important fi come walk pon earth like a human being. Yuh ever think bout it yet? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop a comment below, and share dis wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh subscribe yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from Paul letter to di Philippian dem, chapter 2, from verse 1 to verse 11. Christ Jesus mek unu strong, cause unu and him close. Him love unu, so unu nuh haffi worry bout nothing. Unu and him Holy Spirit a one. When one a unu a suffer, di whole a unu feel it. And unu kind to unu one another. So, mi beg unu, mek mi heart well happy. Love unu one another inna di same way and come together and believe di same sitten. All a unu fi want di same sitten, and unu fi work together fi di same reason. So, nuh do nothing just so unu can get weh unu want. And nuh show off fi try mek people think unu important or better than nobody. Weh unu fi do a humble unuself and treat one another better than how unu woulda treat unuself. And unu nuh fi look out only fi unuself one, but unu fi care bout unu bredda and sista dem too. Unu see, same like how Christ Jesus tan, a same so unu fi tan. And unu fi think just like how him think. Inna every way, him did always tan like God. But him never think seh him did haffi heng on pon dat. Instead a dat, him gi up everything like seh him a nuh nobody. And him come down a earth come serve like one slave. And come mongst wi like one normal somebody. And when him do dat, him humble himself and do all weh Father God did want him fi do. Him all gi up him life pon di cross. Sake a weh him do, Father God tek him up a heaven and put him inna di top a top position and gi him one special name weh bigger than every other name. Father God do dat so everybody inna heaven and pon earth and under di earth wi haffi go down pon dem knee sake a di name Jesus. And so dat everybody wi haffi go talk wid dem owna mouth, mek people hear seh Jesus Christ a fi dem Lord. And when dem seh dat, Father God wi get big up and nuff respect. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.